kõik teame, et õpetaja töö on keeruline. Palk on väike, töö pingeline, lapsevanemad võivad olla nõudlikud ja lapsed ülekätte läinud. Mida teha selleks, et õpetaja töökeskkonda parandada, räägib kohe Tallinna Ülikooli hariduskorralduse professor Eve Eisenschmidt. Kool ei ole atraktiivne töökeskkond, nii arvavad keskkooli lõpetajad, kes hindavad küll õpetaja tööd, kuid ei tahaks ise töötada nii pingeliselt laetud ja keerulises töökeskkonnas. Mis oleks, kui mõtleks koolist kui startupist? Asutusest, kus olulisel kohal on loovus, uute lahenduste loomine, keeruliste probleemide lahendamine ja see kõik põhineb suurel ja tugeval tiimitööl. Uusi lahendusi on aga hea luua värske peaga. Ja selleks on hea võimalus alustada õpetajate ühistööd hoopis hommikul esimese asjana ja kooli tulevad õpilased tol päeval pisut hiljem. Uute lahenduste loomisega kaasnevad ka ebaõnnestumised. Ühes asutuses on näiteks kavandatud nii nimetatud põrumiste koosolek, kus keegi räägib oma ebaõnnestumisest ja seda analüüsitakse koos ilma kriitikata ja sellest loost näiliselt ebaõnnestunust saavad kõik õppida. Paindlikkus on ehk kooli rutiinses töökeskkonnas üks suuremaid väljakutseid, kuid just paindlikust noorem põlvkond ootab oma töölt. Selleks on koolis juba häid näiteid, näiteks nii nimetatud karjääripöörajad, kes töötavad osalise koormusega koolis, osaliselt kuskil äriettevõttes või MTÜs. Need näited lähtuvad kaasaegsest juhtimiskäsitusest, mis kehtivad ka koolis.